Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sakman pa'y ti una ang malakwan, maray. Ay, aguray ka. Atan ay ano ti customer ko ita. Maksudun, di lutlutwal. Ay, aguray ka. Anya lang mo ti katanga maya. Bugoong alima apisaws. O, kita manday ta. Aguray ka, bet. Ijay ka udi ti pila. Na, kaano akto pa'y ang makagatang iti bugoong no ijayak uday? Ha, nagatidog ti pila. Ha? Angkang, Ah, kumita ka di tersina ni kagawad ko anangaw. ay, nagadumat din nakapilan. Apay, gumatang amin dagijay. Langit di Ay, wala ta nang rikip dagiti kaaruba kantina. Nalugi dansan, gapu iti utang. Iso di ta tersina ni kagawad ko anang anti gumatangan da amin. Ay, sus, riniw-riw at ipaglakwan na. Mapana kumapayag palawd, tawagak man dyan ara makabalasang. Ay, ingkang nga din ah. Ay, jak kayat ti makipila angkang. Ay, nasaya at tasimangpet kayon nga agulitag. Ah, Nagawid kami antay, tamabisin kami kini Uncle Kaw. ay, apay nga, tawan pa'y maangot may alutlutom apangaldawan tayaw. Urayan kayo nga road. Taawan maibaon ko amapan gumatang. Eh, nikwarog ti ibaon baw. Ha? Ay, agibaon ka kat sangsangpet may. Ay, ibaon ka man nga rod kwarog. Jak kayat Ika man antay. gumatang. Jak kayat, nagaduti agatang di tersina ni kagawad ko anang. Na, ay, di mo pa'y amaw. Nagatindog kaming katipila dagiti agatang. Pakpakawan ti mapan makipila. So apay nagpudot ti panaway. Na, Kat, asino nga'y nga rod kada kayo ti ibaon ka? ay, anay ko. Anay. Anya tinasakit ang Ay, kay. tirayumak. Biglamit din asimakit. Anay ko. Yay. Kayat mo asawan. Itay pa lang agur-uray kaamal pastipila iti tersena ni Marikwana. Ay, huwag maray. Bugoong lang amin katigatangag. Iso nga inyud udinak ni Marikwanang. Kat, kasano nga rudan. Bagas laeng matigatangag. No basit lang tigatangam. Sigurado asaan nakalakwan. Apay nga'y matakas ta. Dagiti lang ado tigatangan na kandakil ti kwartana tilakwan na. Ay, sapay kaguduwat kilo laeng ti bagas tigatangag. Nagpila ka nga ron mo ta. Nagrigat matikas tuyan. Agawid aklangan, tanibadong ko ti ibaon ko amapan gumatan. Saan ka pa nakalutaw? San pa'y, tanaibos ti buggoaw. Ay, kating ka gumatang ah. Naggapuak nga raw di tatersina ni Marikwanang. Nagado ti customer na. Iso adi naklinakwan. Tapay ngay, kitagbayad ka may. Saan nakakayat alakwan no basit lang ti gatangam? Ay, sana mabalin na ito ya. Si kaman lang ti mapan gumatang badaw. Wait, taong takman. Tapay ngay, anang rikapitan na ito'y tersina ni Marikwanag. Ay, saan mo atuktukay tataba daw? Gumatang ako ma. Nagudaw ni kagawad. Tamapan gumulpi itila ko na. Apay, naibusan, tila ko na. Ado nga minti gimatang itay. Apay, pudnaw, apilpilin na tilakwan na. Isumati ko na ta. Tsaka mo ano pudnaw. Dagiti lang kano ado tigatangan na tilakwan na. Pudno aya. Agikatak sa nakagawad, kapitan. Na, apay ngay. Mas kayat konti agla ako iti tersinak. Ay, di mo ko na anday ta. Italang day ta ado ti paglakwam. Kasano, no, adan to manan mangilukat iti baro nga store na. Oh. Makiapak maten a kapitan no adamang lukat iti tersina ditoy. Na- Kompetensya ang dakpay laang maut. Apay, malapdam nga raon. Ay, siyak lang tirumbang agla ko dito'y purok tayaw. Awanan sa balay. Apay nga taasaan maten a may ibus dagiti aggatang ijay tersena ni Marikwanang. Day tamit nga ron tidakkel apag siddaawak, maray. Kanayon anak kapila dagiti aggatang. Jak pa'y nakagatang iti buggoong may. Uray siyak.
Jak pa'y mat nakagatang iti bagas. Kun nagbiit ang maibustila ako ni Marikwanang, tay dinapan gimatang ni Badungkaw, nakarikupang. Ay, Umununan sa mutan abumak ng dayjay ako marita. Anyat pa nagkunam? Sapay kayat ko kumaasyak ti umuna abumak nang. Ay, awan maray. Umuna abumak nang ni kumarita akwanag. Nasayat may, tanay busmot langin, dagiti nakapila gumatang dito'y tersinam kagawad. Apay, Sak mamay ti gumatang ita. anya tigatangam. Umaya ko magpalaod. At dangamin awaga kabalasang. Naibos ti load. Ha? Nagbiit ana ibos, taado ti nagpa-load. Ay, sa nga pulo a pisos la kumatilod ko dito'y silpon ka, oh. Anya, sa nga pulo a pisos laang. Katisulang matiada a kwartak. Kalima gasto ti ilulod ko kadagiti umay agpapalod kanyak. Ay, so anak mo't nga minabaknang. Ay, naibos ti load ko. Aw, umay pa'y gumatang ni kumari matuyang, ha? May sama day ta. Anya manin nga tati umay nagatangan. Ay, Nay, mangrikap kan sa manan maray. wan, naibos nga mintilakaw. Gaputan nakita na kasumungan, mangrikap kan na dagas. Ay, saan? Talaga ana ibos, dagiti lakaw. Umayak kumapay gumatang. Anya manin ti umay mo gatangan. Tinapay nga ikapimikin ni Badungkaw, jay saglilima a pesos. Apay ti ko na madapay saglilima a pesos at tinapay itapanawan. Ay, awanan, adumot iday. Hindi ita, nangina amin ang dagiti lako ka tinapay. Nagbiitan ng imina. Dagiti laang ado ti kwarta na tilaklakwak. Ay, kasano kami nga rodan abasit lang ti kwartana. Ay, kat makamo kayo matan. apay day ta kagawad mo pare. Simabali mo ten, ugali nan. Ay, asino? Asino pa'y kumangay? Ni kagawad ko na nga. Apay aya. Ayun na yun pare, damagang pailaan. Kaslamot di mo amuti pa nagbaliw iti ugali na. Gaputaadon ti customer na. Sumot day ta ti mangmangag ko nga istorya. Ay kat bagbaga mo ta pare. Saan na magkumapilyon ti lakwan na? Kasano kami ngay may tabasit lang ti kwartana? Sige angkal, padason ti mapan gumatang di tatersina ni kagawad kuanang. Ay, padasak man ngagpaiso ti mapan gumatang, ta panagnakak no pudnutis istorya enda. Pudnaw angkal. Kayat ko asyak amis mo ti makapanagnak. No kayat mau, di kaduan ka. Ay, intaman nga ron gumatang. Tuyang. Hingga gumatang, tawan customer ni Marikwanag. Ay, awanan. Naibusay niya tinduga pila. Nasaya at matnukasta. Saan namit siguro na pilyan ti lakwan na? Sapay kumaa. Imbagak ni parenteng apagbagaan na. Binagaan siguro ni Kapitan. Ay rumbong lang Kagawad na pilpilyon na kiday ti customer na. Sana mabalin ti kasta agalad ti opisyal, tuya. Maray, awanan dagiti customer mo nga daw. Siyakmatan ti gumatang. Apay ngay, akasla nakaladladingit ka mo. Kasano ajak maladingitan, malay. Nagado tinaibayad kanya ka pike a kwarta. Ha? Peke a kwarta ko naam? Huwag maray, sa paisag sa sangaribo pa dyan na ibayad kanya ka pike a kwarta. Sigurado ka ape kay Maray? Huwag maray, pike. Ay, katnas ka na siguradong mo ta. Pike maray. Kita am dahi tinaibayad kanya ka sangaribo. Nan kita man. Ay, sayang mo't peke ako nam. Amo mabigbigan ti peke a kwarta, maray. Siyak pa'y ti ko nam. Ay, mabit lang nga. Apay ngay nga angut-angutom dahi ta kwarta. Maangot ko nga minupiki, Maray. Kat, anya ngay ti angut na. Basi dito'y agong ka. Talaga apiki da ito asang ribo. Kunakon kat.
Ay, sigurado api kiday to'y maray. Sapay ado tinaawat ko asag sa sangaribo, akasto'y tilangana. Ay, kititid mo amin kanyak at anguta ka amin ida. Tapno masigurado api kita kita. Ay, imbaglakit din, taada ka para angod. Ay, sos ba daw nabiktima ni Maricuanang? Kasano ang nabiktima? Kano puro peke asag sa sangaribo dagiti imbayad da kenkwana. Day tanti kong kunak. Ang sigurado ka, apiki, dagidya akwarta. Wen, sigurado Inangot-angot ko, talaga apikay. Ayun ay kamot tintuyan. Apay maangot mo ayan no pikay, wano saan? Wala di kar aramidin, mate. Bayam, tasyak timapan mang panagnak, no pikay dagidya akwarta. Anya nga'y taramidam amang panagnak. Makipagladingit aking ka, maray. Agyaman na ka ba daw? Ngabsa na ka namatayan. Kit naladingit kagayam, ako na nituyang ko, maray. Ay, kasano nga men, nagado ti piki a kwarta, nga imbay-bayad kanyak dagiti customer ko. Isu nga'y mayak, tamom, expert ak, amang bigbig iti piki a kwarta, maray. Ah, expert ka? Gusto tinanggag mo, maray. Isu nga iyawat mo kanyak dagita apikay. Tapanag nakantaman. Mabitlaang. Atoy dagiti kwarta. Kita am taramidag, Maria. Binadabad ka mo taon. Dito'y mo amamuan, nupikay, winusan. Ay, kapitan! Nasayata imay ka! Tulungan dakman! Ni kwaraw, ti ko na mamang panagnag, nupiki dagito'y akwarta, paray. Iso ti paglaingan na. Saan aya, kaanakan? Wanang Kyle. Nay, hagpadpada kami nga raw, di ti paglaingan. Kundi sumot ti paglaingak, paray. Ay, sige kaanakan ko raw. Panagnagam ka ni pari badong analaing ka. Wanang Kyle. Sige. Nay, insarang na mo, iti jay silaw, jay sangaribaw. Ay aguli maka, pare, taagkon concentrate ni Kwaraw. Masapol nga ag-concentrate. Kasyak, basta langan binadabad ka, paray. Ay, piki talaga dagito yung akwartang Kyle. Kasano apiki? Anya nga iti pamanagnag mo, kwaraw. Piki ata rupa yung matkinitata ba dong ti adda itiladawan. Kita akman. Kita niyo. Ay. Kabarbarbas kayo pa yadwaw. Yay! Ay, kita mamay. Ay, sus. Ayun, paray. Datamang agpaisot at danitay. Nagbatad apiki dagita akwarta. Ay, sandak man na tao-taon nga aglakaw. Tamang andan tumanin agbayad itipiki a kwarta kada kayaw. Sana peke ti kwarta. Marituyang, anya ti katangam. Sakti una alakwan, maray. Buwan maray, imbag ta imbayad mo a kwarta, ta saan apike? Sangaribo da ito ibayad ko iti katangak, maray. Ngam sigurado asan apiki da ito. Amangan mo't no binadubadakan ni Badong mo, maray. Narugitan Inangot-angot ko kiti talaga asan apikay. Iso alakwan na kaun, maray. Ay, sige, maray. Ay, kagawad kwanang. Saan mo nga min apilyen dagiti lakwang? Ala, sigay. Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Gopher Anas Basi. Sound effects Jun Red. May sapay asangkot kada kayo ti FPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman ko ba iting kay panagdangan.